let's start lesson number 9, clothes. In this lesson, we are going to learn about clothes according to occupation, why we wear clothes, different clothes for different season, and what are clothes made of. So first is why people wear different type of clothes, different uniform. People wear different clothes for different purpose. They wear special clothes when they do special jobs. This is called uniform. As children, when they go to school, they wear school uniform. So let's read. Just like you wear a uniform to school, some people wear special clothes according to the work they do. Identify these people in uniform. This is watchman, this is doctor, and this is pilot. Clear? So next is why we wear clothes. Why do we wear clothes? We all wear clothes. Do you know why? We wear clothes to cover our body, to look smart and beautiful. And clothes also protect us from heat, cold, wind, dust, and insects also. Okay? So we should always wear neat and clean clothes. But early human, they used to make clothes with leaves or with fur like this. As you see in this picture, early humans did not wear clothes. At some point, they started using leaves to cover themselves. Later मीन्स बाद में, पहले सबसे पहले जो अर्ली ह्यूमंस थे वो अपनी बॉडी को लीफ से कवर करते थे. वो कपड़े तब नहीं, उनको बनाने भी नहीं आते थे, और वो कपड़े इस तरह के कपड़े आज जैसे हम पहनते हैं वैसे नहीं पहनते थे. वो अपनी बॉडी को लीफ से या फिर विंटर में वो एनिमल की फर से, ठीक है, एनिमल की स्किन और फर से अपनी बॉडी को कवर करते थे, ठीक है, ताकि उनको ठंड ना लगे. Of animals, they kill to protect their bodies from extreme cold and heat and cold. We wear clothes to cover our bodies and to protect ourselves from heat, cold, wind, rain, dust and insects. We also wear clothes to look smart. We must change our clothes every day. People wear different types of clothes in different seasons, in different countries and according to how they spend their day. लोग जैसे देश में रहते हैं, जैसे वहाँ का एटमॉस्फेयर होता है, उसी के अकॉर्डिंग भी वो जो कपड़े हैं वो वेयर करते हैं, ठीक है. अगर वहाँ पे बहुत गर्मी है तो वो कॉटन क्लॉथ्स वेयर करेंगे, अगर ठंड है तो वुलन क्लॉथ्स. Our clothes, these are types of clothing. Our clothes change according to the season. In summer, we wear clothes that help us stay cool. So what type of clothes help us to stay cool? These are cotton clothes. We wear light clothes made of cotton, which is obtained from the cotton plant. Cotton clothes absorb sweat and keep us cool. ठीक है, कॉटन प्लांट से कॉटन मिलती है और कॉटन से फिर कॉटन यार्न बनता है, फिर उसके बाद यार्न से कॉटन के क्लोथ्स बनाए जाते हैं, ठीक है. दे एब्जॉर्ब स्वेट एंड कीप अस कूल. ड्यूरिंग विंटर वी नीड टू वेयर क्लोथ्स दैट कीप अस वार्म. वुलन गारमेंट्स हेल्प टू कीप अस वार्म. वी गेट वुल फ्रॉम शीप, lambs, camels and even rabbits. Another material that is used in winter is silk. Yes, we get wool from sheep, lamb. इनके बाल होते हैं, जो इनकी फर होती है, उससे क्या बनता है? wool, ठीक है. And then woolen clothes can be made from wool. Another material that is used in winter is silk. From where do we get silk? We get silk from the सिल्क वॉर्म. एक कीड़ा होता है जो कि सिल्क का धागा बनाता है. एंड दीज आर नेचुरली थिंग्स. ओके. एंड अनदर नायलॉन एंड रेयॉन आर द एग्जांपल्स ऑफ मैन मेड फाइबर. ठीक है.
These are natural fibers and rayon and nylon are man-made fibers. और जो man-made fiber है वो ज़्यादा strong होता है इन fiber से. ठीक है? Yes, when it rains we wear raincoat and gum boots and we use umbrella. Okay, it keeps us dry and safe. Okay. In the rainy season we wear waterproof clothes. These are called waterproof clothes क्योंकि ये पहनने के बाद आप ड्राई रहते हैं. ठीक है. Clothing to protect us from the rain. These clothes are usually made of plastic or rubber. किससे बने होते हैं ये? रबड़ से और प्लास्टिक से. Now what are the clothes made of? Clothes are made of natural and man-made fibers. And from where we get fiber? Cotton, silk and wool are natural fibers. These are obtained from natural sources like plants and animals. Nylon and rayon are example of man-made fibers which are prepared by different chemicals. Man-made fibers are more durable. ठीक है, durable means ज़्यादा समय तक चलते हैं and stronger than natural fibers. We sometimes use jackets, coats and caps made of leather to keep ourselves warm. Leather is also used to make shoes, belts and bags. अब कहाँ से मिलता है leather? We get leather from the skin of cows, goats and buffaloes and snakes. ठीक है, जब ये एनिमल डेड हो जाते हैं तो इनकी स्किन से लेदर बनाया जाता है. और लेदर से क्या बनता है? लेदर से पर्स भी बनते हैं, शूज़ हैं, बेल्ट हैं, बैग्स हैं और लेदर की जैकेट्स भी आपने देखी होंगी. ठीक है. पीपल फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज वेयर डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्लोथ्स. नाउ लुक हियर. फ्रॉम मलेशिया, फ्रॉम स्कॉटलैंड, फ्रॉम जापान and from Saudi Arabia. So your homework is you have to color these pictures and read this chapter thoroughly.